Kusiima support esindikirwe Mwami Ben, niinyenda kuteekateeka ngu kanso yangye neeza kureeberera aba abaana kubariisa, kubatwara n'okubahotora. Mbwenu egyo contribution ei baatuha ninza kumakinga sure ngu strictly nagichannellingira omu baana. Nashemererwa kubashanga kandi nashemererwa kushanga n'abaana aba bongyeremu amaani okwiruka n'ekintu ky'amaani then ogu owantuma akaba ari nkaimwe muto arikwirukanga hati ezi eshaaha ari America ekyamutwire America n'okwiruka akairukanga yasiga abanya Uganda yasiga abajungu abajungu bamwegomba bamutwara bamushomesa hati ezi eshaaha ni doctor. Rwakuhango Bwekyo omwami Reuben Twijukye eki atukoreire. Mwine omugisha muhango, nkairukira omu kishaayi eki, kyansha egyo tindagitungire. Omwami Reuben akairukira omu kishaayi eki, kyansi egyo taragitungire y'okuyamba. Kwonka ahabw'okugira ngu omugisha ogwo gukamufeera, nikyo okureeba ariyo naabayamba. Ekiro ngambire nawe kumara eshaaha yoona. Ampaire obutumwa. Takwenda kukoma ahari Akankwasa wenka. Naaza kuyamba buri omwe arekiseeringe aragume naayeyongyera kukora gye.